Кэлбэппэр көр уруоһум нэһиилэ-нэһиилэ хабылламмын аанньа Армияны онто син дьон тэҥинэ сылдьаммын син бу саха уола дэппитим. Оннуттан ити били ким сах киэн киһитэй доор армян киһитэ баар этэ ол киһи духовой аккырты тэрибитир онно ударнайга миин табан. Дьэ биирдэ биир даҕа улахан кэнсиэр буолбутугар репетиция кэлэр таанаа буолла. Мин туран дьэ ударнайбар олоробун, арай туран репетицияны ыыта туран ыыта туран туран мин охсор кэммэр кэллэр тохтотон. Эй, аныскы ырыа өссө да оҕус, арыый улаханнык оҕустун, диэтэ. Эми сэрэнэн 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 били миэ маалым ийэтэ кэлбитэ сэрэнэн сэрэнэн кырата оҕустум. Ким эмиэ тахсытарга бэстэ. Тэрдээхин да истибэккин, но мин ийэттим буолбатта. Олор кырата оҕус диэтин диэтэ. Ээ, чоҕону бу диэхнаатын даҕаны аттыбар олорон киһиэхэ эттим. Аныскы ыһыы охсуом суох. Оруобуна мин дьон билим мааны курдук тыаһаттыбыт, үчүгэй баата оонньоотубут, мин охсуохха аһаран кэбистим. Дьэ, киһи тохтоппото үчүгэй баата барар. Дьэ, доҕор, киһим бүтэн баран хайҕаата. Дьэ, доҕор, антаха үһү оҕустум. Аныскы үһү сыгырытыы оҕусо. Диэтэ. Ону мин сатаан өйдөөбөтүм. Улата хайда эбитэ буолла, доҕор, киниэхэ хантан онно охсуу киирэн хаалара буолла. Оттон мин охсубакка олорор буоллаҕым. Ардыгар эмиэ итинниктэр баар буолааччылар. Ин аһары бюджеттар син онно-манна син үөскэ итинник архыттыды тэрийэн син оттон хамнас аахсар эттэхтэрэ ээ. Оннук буолбат ээ.